ingdeng 100 Prime Minister Mann Ki Baat karjupo. Kardom, neli Birta Live thanmangpi Sami Rini Mailin Timungpi, lason angton pen birta arjupon-ik tha. Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Bamon Bey LP School nampi pamandet. Lasonsi nonpu-an ta thanbang chedamdelang. Nonpu-an ta osomar lo kecharliji athai kave lapen thoi kahelo ajok do-an a-osomar sita pamorun. Lasi local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi aphan rong asar lapen rong arat atum nangchelang nangji, kalite thanbang nangtoivek nangji pusi rong arat lapen Bamon Bey arong asar pen sodak pen Education EM lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan sodak pen rong arat atum pherangke angno nangthan paklardun. Lasi alanglitum pen kaningje mate nangkepachini alamthe arjupon-ik sinang. Hanboka pen Birta Live pherangke Robinson Killing report. Nangkimdet aphi 2009 pen non 2003 lo, apotsi laso 2009 pen 2003 an abang ke master avedetlo, nangtoi-ikdetlo. Aphrang ahut ke laso phelang hem kimbom ahut abang ke amaster do. Halaso ahut ke sang ta long, ketap ta nangpi, tame non school hem nangkimdet pen aphi abang ke nelitum aphan amaster ta do pupo, tame nangtoitedetlo. Si neli choningri abang ke gaonbura hoi pen abang ke neli rong osomar abang ke manghu krong asonlo. Kethe keding atum aphan neli kechoningri parpiklo je dak Bamon Bey school along sitame alanglitum amaster nangtoivekji aphansi neli choningri parpik, anpar ke neli alangli sar atum aphan sitame neli choningri thekthedetlo. Anpar ke nelitum dak local leader Rajen Ingti sitame nelitum aphan nanglang asonte alangli nangpingkhat an alang sitame nelitum varve. Apotsi nelitum dak Inglong havar putame rong 13 do nelitum. Tame neli rong 13 ta mane epeng eklaivet asonsi nelitum dopilo. Apotsi nelitum aphan laso school hem amaster nangtoipi asonte nelitum thang akesung ave, ako alangli kenangji ahut sitame nelitum epe eklaivet dothekji aphansi neli ke choningri pala. To, nelitum kipuji dolang ke open na nelitum arong asar kipu ason thaklo. Nelitum tame kethe keding atum aphan tame neli choningri ke lahenlo. Laso school aphan la non neli thekdet sitame agaonbura pu nangke-ir abang ke Biren Bey. Apotsi nelitum bang arong amen school kali lake. Nelitum mena arong school, Bamon Bey school binong lo. Apotsi hadak a-list along dosi school hem nangkimlo. Ene ke kimkedet tahai sorkar atum ta neli pudamji-et abang ke. Kimke. Kimke. Lasi an ahem alanglitum building nangkim le kojoi si non abang amaster alanglitum nangtoithedet. Hala bahari building kave ahut abang ke amaster nangtoi, eketap ta nangpi halaso ahut abang ke. Ji kenangji ahut anta nangpi-et halaso ahut abang ke. Non a bahari building kimtan ahut abang ke alanglitum abang ke amaster nangchetoite. Tangte labangso amaster do ma ave? Amaster ke do, neliphan nangthan abang do, sitame neli ke pirthe amek kave ajoine si neli ke nahok office tame chechardunde. Tangte labangso amaster ke Karbi ma bang aso lo? Bang aso pusi pu he. Sitame bang aso pu nangthan chotlo, non pu sitame amonit nangpan paklangkle, lapente a-school adim achevangve. Lason ke neli abang ke kipudam thekji abang ke Diring along, Bamon Bey school along do pulote, sar atum sitame lang nangpo, lang charidun nangpo lake. Lang charivek nangpo, alanglitum chok, lason ke kechokche adim abang ke master do pule ka, ilitum ke nahok ke Karbi Anglong school lake. Ilitum Karbi ama. Ahok lo. Osomar atum, nelitum osomar do, chotoi nang ta heloving, apotsi nelitum rong konatlo kebidunji. Ilitum Tuliram Ronghang, ilitum dak Tokbi sar jongsi nanglangle pute la, lahai hem school ke ingram chaipo. Tangte la non Education EM Richard Tokbi ke alangli methang area Lo. Ahok. Alangliphan si nanglitum ke vote kepilo ke? Ahok lo, vote pilo. Tangte alangliphan nanglitum vote pidet pen aphi, nanglitum arong pen tame alangliphan vote pidet pen aphi, pini arni an tame labangso school aphan teacher nangketoiji aphan pini arni anta alam do ma ave? Ave ajoine si alangli nangtoiji pu kebom sitame non pura jo. Sitame alangli ahin aphan koi nangkoklo. Jitu dak nelitum local leader sitame la nanglangdun chot asonte alanglitum chingvai chingsai pen tangte laso school hem non ason keningjeji atovar avedet tahai. Non ke jo alanglitum aphan sitame sorsar meme, ningje meme, rong asor aphan kechak pilo ningje tame. Ilitum laso aparty dodun koklo pulote haidet pulote ilitum aphan nangpipo. School aphan abang ke jikunu nangpachethang un-elo. Son kep ahormu hang tahai lo tame, un-edet tahai. Ai neli kachiningri ke Sir Tuliram Ronghang lapen dak Duarbagori MC sitame, Sir Richard Tokbi aphan sitame, laso school hem amastor nangtoi asonte mesenji pusi neli ahin pen chiningri. Athema nelitum asomar sitame dolo, sitame nelitum asomar tame chetoidun athai avedet mate bihek pen ke bang hem kebidun ke nelitum asarpi sarbura tame ning rengno to ason. Erong school jongsi dokoklo pulote, erong school kedo ke bihek pen jongsi kacharli ponlote bang hem kebidun sitame asap o ining themuchot. Apotsi Sir Tuliram Ronghang lapen dak MDC tame Richard Tokbi sir aphan tame chiningrilo. Laso school aphan nangpathanji aphansi neli mastor aphan nangtoi asonte mesenji pusi chiningrilo neli. Athema nelitum ove ko-an ne dolo tame nelitum laso school along kelang tame ningkan 2009 aningkan ke nelitum laso school alangtum kachepaduk pen nangkim nangrang-iklo. Sitame laso nangkim nangrangdet aphi sitame ningkan 2023, la ningkan 12 an sitame amastor abang theklongledetlo. Apotsi alanglitum aphan tame chiningrilo, kethe keding atum aphan an sitame laso amastor, laso Bamon Bey arong a-school nangpathanji aphansi neli ahin pen chiningrilo. Ran. Tangte nangli tame labangso aputhak pini kepuji do ma? Ahoklo, dak Bamon Bey arong school hedi. Nangkim kerang abangke penang aningkan dolo. Pining an ningkan 12 bak dolo he. Sita asar ave, lapen laso school hem abangke pangthaiji tame ninghang o-edet asonlo jo. Nonke habit cheplangdetlo. Sir jongsi do pu asonte laso a-school hem ke ingram thir ke ason pachachim mati. Alangtum government pen nangronlo pu sitame kepangramji aphan ma mate kaike thanverji aphan laso school hem nangpi ke. Nangli matha tha he. Kepangramji aphan pulote alanglitum ta hadak pen nangpipedet nangpo. Neli chiningri abang ta lalo. Lasi prapjin pen sir Education ME Richard Tokbi aphan sitame prapjin pen ladak Bamon Bey arong school a-teacher nangpale paprapjin asonte mesenji. Lapen hala Sir Tuliram Ronghang sitame school teacher abang prapjin pen ri asonte mesenji. Dak osomar kavedet adim kali mati. Bey arong ta. Osomar do, anke osomar nohok laplo lasi kehelo ta. Pini adap porphai 11 apor KAAC MAC Sangpi Kadom Terangpi ahem along Mann Ki Baat karju. Bharat adetpi angkangpi along ingdeng 101 kechok aphong Pradhan Mantri Mann Ki Baat kepadoponbom ason thakthaksi Sarupathar MAC constituency angkang Hanjanglangso along ta Mann Ki Baat karju ajaimek along Karbi Anglong Autonomous Council MAC Sangpi Kadom Terangpi chetongdun. Lapen Bokajan Block JE Hemson Terang pen danglok manpeng kedo atum chetongdun. Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe report. Khadi ने अपना घर इसलिए नहीं छोड़ा था कि एक दिन अपने ही देश के लोगों से संपर्क ही मुश्किल हो जाएगा। जो देशवासी मेरा सब कुछ है। Pini Jangmipo niphai 30 arni Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency Mondol Committee pen patirpi ponsi Doloni Open Hall along ingdeng 101 Indians Prime Minister Mann Ki Baat karjupon asai padopon. Labangso Prime Minister Mann Ki Baat along 3 number Autonomous District MP Horen Sing Bey, Rongkhang constituency local MAC Longbison Bey, Rongkhang Mondol Committee meiphu Nirbhoy Boro lapen Longtoma PS, Doloni PS, Lingding PS lapen Borthoiso PS a-polling arat chetongdun. Dongkamukam pen Birta Live pherangke Budbor Bey report. Neli dak nemethang a-polling station along vang pensi Mann Ki Baat ke-arulo. Lasi dak penang arat nangchetongdunlo. Pharo pharo monit nangchetongdunlo. Lasi Narendra Modi pipima kaningje pini special episode 100 kepleng, 500 kepleng laso episode along pipi alam abang kaningje kadokave ta arudun phronglo lapen Mann Ki Baat jutdet pen ako rat pen ako ethe theni chethan thulo je Mann Ki Baat a-important pi apotsi pinangkok ma kadokave alam ta chethanlo. Pen rat tame aning samlo. Lapen kevangji arni abangke achiklo jontin tame la Mann Ki Baat arni abangke rat atum apotsi pipo lasonsi neli ining thelo. Lapen Mann Ki Baat pen kacharlidun alam an tame rong asor ta chethanpo, chethan chethansi isi monit atum angbong isi a-conscious vangpo. Lapen monit atum homaj, emethang homaj, emethang arong alongri kapaklari kapameji aphan abang monit atum angbong chethan chimum pensi lake mane chetakpo, chetaklo pute akeme akam abang monit atum chejapo lalo. Mann Ki Baat along ke. Lapen sir la penang keduk kelak arat atum la Rongkhang arat atum la Orunodoi scheme heihui sitame penang an longponlo, sitame la kelongle atum abang hai koson? Kelongle atum ta longpo. Lasi phase wise si pi mati di. Lasi long kelongtang atum kelongtanglo, kelongji atum ta dolang. Lasi ahisap abang sorkar enbomlo. Lasi non le recently ta kelong atum dolo bon. Rongkhang ta, ne suri si le kai an bak dokok ibon. Neli ahin pen ta penang an pilo, local MAC ahin pen ta pilo. Ako vangji apor tame kelongle atum aphan pipo lake. Lapen sir la isi alam, non lom suluk sodak la border aputhak alam nangli pen. Border ke lake itum alongle chetheklor ke la bang aphan pi alam avelo lake. Athema 1950 Survey of India ateng pensi itum alongle hima lo, Karbi Longri lo, labang kejok nangchepon un-elo lake. Karbi arat tame lake ning isivet pensi adap thim nangji lake, nang omuk party, nang omuk party pu alam ave lake. Karbi Longri alam pinak mati, methang alongle alam pinak mati di. Lasi neli as MP tame, neli tame nungjelo, aphrang ta nungjelo. Meghalaya apart pen mainly ke thengpi nangchonghu atum kevang vang tu incident do-i ta la mati. Thengpi nangchonghu, timber smuggler atum. Laso alam ne ha Delhi along ta nungjelo. Lapen media angno ta nungjelo. Prekjam aparty atum pu la Karbi Anglong Autonomous Council mate la non ke-ruling pon asorkar atum humri damde pin lang pu la support ko-an ahok sir? Humri damde delo damlo ke, MAC atum ta damlo. Anke dak local MLA ke sodher ajil ding olo. Thurun elang non ta. Non treatment enbom lang he. Lasi lake, ok pen state issue, state border mati di, district border le mati. State government pen itum ke jogajog bom chingki bomlo, itum Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang tame so pu ta kachingki bomlo, neli ta chingki bom. Pini aphan birta abangke lapu-an si kangton pon-iklo, lang bom tha Birta Live.